Piancilna a lian 1, a neu 26na ah. Saupha mahmah ahi zongin ah sim veve ding maw. Mu tek hang maw le. Piancilna a lian 1 a neu 26na ah. Khat, nih, thum kong cih ciangin a pan ziau ni maw. Piancilna a lian 1 a neu 26. Khat, nih, thum. Tua ciangin Pasian in, "Eima lim, eima hong sunin mihing bawl ni. Tuipi vasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung." Ci hi. Tua ciangin Pasian in amah lim bangin mihing piangsakin, Pasian lim bangin amah a piangsak hi. Amah in pasal le numei a piangsak hi. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah, "Cipha in tampi pha unla, leitung dim zo un. Te tung, leitungah a gamtang, a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un," a ci hi. Pasian in, "En un, leitung maitang khempeuh ah a om, a tang a piangsak kungnote khempeuh le gah sunga tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate an in na nei ding uh hi. Leitung ganhing khempeuh tung, huihlak vasate khempeuh tung, leitungah a bokvak khempeuh tung, nuntakna hu a neite khempeuh tungah an dingin kung hing khempeuh ka hong pia khin ta hi," a ci hi. Tua mah bangin a piang pah hi. Pasian in a bawlsate khempeuh en a, hoihsa mahmah hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni guk ni ahi hi. Tua ahih ciangin vantung, leitung le a sunga omte khempeuh kiman khin hi. Ni sagih ma-in Pasian in a nasepte zo khin ta a, amah hihsa nasep khempeuh panin ni sagih ni-in a tawlnga hi. Tua ahih ciangin Pasian in ni sagih ni thupha pia-in siangthosak hi. Bang hang hiam cih leh piansak nasep khem Pasian in tawlnga hi. Hihte pen i zom lai aw. A nihna sung zo ding, khat, nih, thum. Hihte pen a kipiansak lai-a vantung le leitung tangthu ahi hi. Topa Pasian in leitung le vantungte a bawl hi. Topa Pasian in leitungah guah zusak nai lo a, leitangah kho ding mi om lo ahih manin, gam sung kungnote lei sungah om nai lo a, lo sung ankungte pokhia lo hi. Tua ciangin leitung panin min Pison hi a, kham a omna Havilah gambut kimkotah a luang pen ahi hi. Tua gama khamte hoih hi. Tua munah beldolak singnai le onik suang om hi. A nihna gun min Gihon hi a, Kus gam kimkotah a luang pen ahi hi. Assyria gam nisuahna lamah a luang thumna gun min Hiddekel ahi hi. A lina gun pen Euphrates gun ahi hi. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. Topa Pasian in mipa thu pia a, "Na ut utin huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi," a ci hi. Tua ciangin Topa Pasian in, "Mipa amah guaka a om ding hoih lo hi. Amah ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi," ci hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in gam sung ganhing khempeuh le huihlak vasa khempeuh lei tawh bawl a, mipa in Nuntakna a nei khempeuhte pen mipa ci bangah mipa hi. Mipa in ganhing vasate khempeuh le gamsung ganhing khempeuh min a vawh hi. Ahi hangin mipa adinga a kilawm, amah a huh ding khat zong om lo hi. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmut suak mahmahsak a, amah ihmut kalin a nakguhte khat la-in tua mun pen satak tawh a dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khatin bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua ciangin mipa in, tu petpet in pen keimah guhte le keimah sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi. Tua thu hangin pasal in a nu le a pa nusia-in a zi tawh kigawm a, amaute gel pumkhat, mipa le a zi a guaktangin om uh a, maizum lo uh hi. A kammal i simte Topan thupha a piaksa i mah le i telsiam dingin ah thupha hong piaksak kikkik ta hen. Amen. Sau zazen napi in ah i sim le kizo pah lel maw. A kik khawng nipi sang i lak ciangin ah kisim zelzel ding hi. Kal khat, nipi kal khat a ding a khat vei simna khawng i om khak le cihna tawh hong kikhual mahmah hi. Tuni a dingin ah i thusim ngana ah thulu masa pen ahih leh mihing bawlna le tawlngakna cih hi maw. I Lai Siangtho pansan pen thusim ngana Piancil khatna 26 pan 2-3 ciang hi na, kam nga i sim khawm uh aw. Piancilna a lian 2 a neu 3na. Amah nasep khempeuh panin tua ni-in Pasian a tawlnga hi. Ina, thunga ina khen thei ina thusim ngana pen khatna ah vantung council, vantung vaihawmna khat om hi vaw. Tua ina bang hiam cih leh i Lai Siangtho ah i et pah ciangin ah a neu 26 ah tua ciangin, ciang pan hi vaw. Tua ciangin a cih leh a gep om cihna maw. Topa ina ama ina ni khat ni ina hihte om hen, ni nih ni ina tua om hen, ni thum ni ina tua om hen ci suksuk ina ni guk ciang tan ah ganhingte a bawl khit ciangin ah break khat hong lai vaw, gep khat hong om ina tua ciangin hong ci maw. Gep khat hong lai tua ciangin ci ina a nasep a thupi zaw pen khat ah hong lut dek ahih cianga a thupi mahmah tua ciangin ci ina poimawh a sak mahmahna a pulakna ina hih tawh hong pan. Tua ciangin ah eimah ci-a hong zom ina tua pen eimah ci-a hong zopna mun lian a bang phawksak hiam cih leh kimuhkhopna khat om hi cihna hi peuhmah hi ve maw. Vantung council i cihna tua hang. A sep ding ni khat ni-a tua bawl, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, a ni guk ni-a ganhingte a bawl khit cianga tua ciangin ci ina tua kimuhkhopna khat hong om ina tua mun a bang ci hiam cih leh eimah lim le mel sunin hong ci tektek hi vaw. Tua pen vantung council hi ina hih pen interpretation ci thum bang om ina eimah cih pen ah, eimah cih pen ah ci thum bang om ina khatna ah vantung a om khempeuhte kimuhkhopna hi a ci om hi vaw. Lai Siangtho siam pawlkhat ina maw, vantung a om. Tua ina kua teng huam kha hiam i cih leh thumgawm Pasian, tua khit ciangin ah vantung mite, tua teng khempeuh huam kha hi ci un ah. Hih pen bang hanga koi pan hong kila hiam i cih leh Job pansan khawnga, Job laibu sungah bang kimu hiam cih leh vantung mite le Pasian kimuhkhopna munah dawimangpa va kilak hi ci maw. Tua hih i council dan pian khat cihna hi ve. Dawimangpa tuate lakah va kihel thei. Tua munah Pasian pen a nasempi pen hi ina, amah a thunei pen ahih cianga thumgawm Pasian ina eimah lim le mel sunin bawl ni a cih ciangin ah vantung mite zong a nasep ding theisak ina, ahi zong a nasem taktak pen Pasian hi cih bel hih a hi eimah cih pen a khiatna masa pente upna maw. Tua pen khatna hi ina, a nihna ahih leh hih pen a kammal eimah cih ciangin ah a vanglian mi khat gen nop bel hi ahi zongin ah plural in hong kizang hi ci-a a kila bel hi ina. Tua pen bang dan hiam cih leh Isaiah lian 6 a neu 8na ah Topa ina kua sawl dinga, eite a dingin kua va pai ding ahi hiam cih khawng. Mi khat thugen hi ahi zongin ah vanglian taka kumpite in thu khat peuhpeuh piak ciangin ah i mi khat genna dan lo a tampi genna dan a thu pia zel uh hi ci maw. Tua pen Middle East khawngah nidang lai-in a kumpite in thu a piak uh cianga a thupi ah amau hi napi tua dan piana mi tampi genna dana maw. thu pia zel uh hi na, tua panin ah hi kha ding hi ci. Hi bel, huai lo kei pian deuh in ah, ahi zongin ah, hih dan ngaihsutna na maih man a kong koih limlim maw. Tua ciang a thumna ahih leh hih pen in a thumgawm Pasian Trinity interpretation, Trinity genna hi ding hi ci-in ah hih pen bel, ei pawl in ah zong kisang hi ci pak ni maw. Trinity, Pa, Ta, Kha Siangtho kihong in ah, eimah lim le mel sun in ah mihing bawl ni ei, ci-a a kihongna uh hi ding hi ci. Tua pen bang hanga Trinity hi ding hiam kici ei leh, Pa Pasian nasepna hi in ah piansakna pen. Ahi zongin ah Johan laibu Lungdamna Thu Johan a na en lehang khatna pan, a lian 1 a neu 1na pan 3na in a sim leh, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian ahi hi maw. Tua thu mihing hong suak neite lak a om a ci. Tua ciangin ah, tua thu mah tawh nate kipiangsak hi ci maw. Tua thu Jesu Khrist genna hi in ah, piansakna zong Jesu Khrist kihel cihna maw. Pa Pasian banah Jesu Khrist kihel a cihna in ah, Piancilna a lian 1na a neu 2na hi leh, Kha in tuipi tungah na sem hi ci. Tua mun tengah i hong et leuleu ciangin ah Kha Siangtho zong kihel hi cihna maw. Tua hi ciangin ah eimah lim le mel sun in na cih ciangin ah Pa, Ta, Kha Siangtho, amau council ci ziau ni maw, amau kihokhopna eimah lim le mel sun in ah mihing bawl dih ni ei, ci-a a kihona uh hi ci maw. Telsiam hang maw tua i gen nop. Tua hi in ah hih mun tengah bang hong phawksak hiam cih leh hih vantung council kong cih pak pen in ah, a lian 1 a neu 26na a bul lamah, 25na ciangah ni guk ni a bul lamah ganhingte khong kipiangsak in ah, tua teng pan ah break khat hong kila in ah, full stop khat hong om in ah, eimah lim le mel sun in ah mihing bawl ni a cih ciang tua pen masterpiece i ci diam maw tu lai pau le. Mi lim suai siamte in ah amau a kiciamteh nading, lim dang tampi tak zong suai mah ei zong a kiciamteh phadiak nading masterpiece a bawl dan pian in ah mihing bawl ni ei, a hoih pha mahmah ding, a thupi mahmah ding in ah mihing bawl ni a cihna tua in ah Topa in ah mihing a piansak dekdak tak ciangin ah lawp mahmah, serious mahmah hihna pulak hi ci maw. I telsiam uh hia? I telsiam hang maw, tua tanin ah koih ni ngei hi. A khatna pen tua danin ah kong nusia ding a, vantung council khatna hi. Tua ciangin ah a nihna ah mihing piansakna ci-in ah, tua mun ah bang gen lai hiam cih leh Lai Siangtho ah, ei lim ei tawh kibangin mihing bawl ni, ci sese in ah, Pasian lim le mel sun i cih bang hi ding hiam cih ngaihsutna hong om in ah, hih zong ci thum ah hong kikhen pahpah. I Lai Siangtho siamten ei lim le mel sun a cih ciangin ah nam thum hi ding, tua pen lak pan a khatna human rationality. Hih pen bang genna hiam i cih leh mihingte pen Topa in ah cimna hong guan in ah, na khat peuhpeuh lungngai thei, pilcim a cihnopna hi in ah, tua pen Topa in ah amah lim le mel sun a mihing bawl hi hong cih ciangin ah eite pen a ngaihsun thei, robot bang ahi lo, ei le ei a deihtelna a la thei dinga hong bawl hi cihna maw. Telsiam hang maw. Lim le mel sun a hong bawl a cih ciangah i mel tua dan lianlian a Pasian om hi lai zang lo maw. Hihte pen i physical body sin ah i mel zong kibang lo. Tua i taksa hi, i taksa lian pen Pasian lim le mel i sutna hi ding hi leh Pasian mel tam lo ding maw, leitungah billion 7 val kiphai ciangah a kibang zaw deuh a na om hangah a tamzaw kibang lo i ciangah tua dan na hi lo. Pasian i sutna taktak ahih leh sia le pha khentel thei, pilna cimna kinei thei, ganhingte in ah a nung ama thei lo, amau ut bangbangah a tagawp hi napi mihingte in ah ngaihsutna kinei thei. Nung deuh a counseling a naute kiang ka gen bang hiam cih leh Topa in amah sun a hong bawl mahmahna pen eite in ah i khuak pilna kinei in ah Topa bangin ah na thakthak kibawl hi maw. Tua pen zong gen khau in ah hih mun tengah zong Topa in tua dingin ah eite hong bawl hi. Tua in ah Topa hong piak pilna siamna tungtawn a amah a thuman Topa bang hi hiam cih i lehzon khiat theih nadinga zong tua banga a lim le mel sun a hong bawl hi ci maw. I telsiam uh hia? I pilna, i cimna, i khuak, hia i puak keikai pen ei kipilsak dingin a thei kisa lo ding cih lampang hi zaw lo in ah, aw Topa in hih dan hong bawl a leh amah bangci bang hiam ci-a i lehkan theih nading, Topa thuthuk i tel theih nadinga tua dinga Topa in hong piak hi ci. Amen. A nihna ah kizopna tawh kisai human relationship. Tua i hong gen dan, dena i gen dan lian in ah Pasian, thumgawm Pasian Pa, Ta, Kha Siangtho amau a kizom linlian, a kikhen thei lo, ahi zong thum i cih maw. Tua dan pian in ah tua a kizop dimdiam bang un ah mihingte zong a kizom dinga Topa in hong bawl hi ci maw. Pasian tawh kizom ding, mite tawh kizom ding, itna nei ding, khat le khat tua bangin ah a tengkhawm ding, itna nei ding, tangpi tangtai cia i omkhawm tiltel khawng, Tua dan a community ah i om khawm khawng tua ciangin ah khat le khat tungah a hoihnate, ei mite phadiak bang tu ciangin ah bel a tawm ta a, kei ka neu tanin ah zong inn vengte khawng tawh meh kikholh hi ve hang a maw. Kikheng tua. Tua dan a kizom khawm dimdiam, mi khat le khat kizom ding a Topa in hong na piansak limlim hi ci maw. Tua pen Pasian i sutna maw. Midangte it thei, midangte khual thei, hehpih thei, lainat thei i cih pen Pasian i sutna hi, ci-in ah zong i phawk ding deih hi hang. Tua pen Jesu in ah mi Matthai ah hong gen beh in ah, Topa it ding, midangte zong it ding, tua in ah thukham khempeuh huam kim khin hi ci a maw. Hong hilhna zong om. Tua ciang ah human dominion ci-in ah hih pen thuneihna, ukna nei ding a hong bawl. Tua in bang a genna hiam cih leh, piansakna dang khempeuhte, ganhingte, singkung lopate, hih leitungah i muh theih khempeuhte tungah thunei ding, ukna nei ding hi in ah. Tua thunei ukna nei cih ciang ah en i ut dandan a i hamphat nading a, i met nading a leitung zanggawp cih lam hi lo in ah, a cing a kem ding, a puah a zun ding, Topa in hong piaksa khat pen a kilawmsak deuhdeuh ding maw, a etlawmsak veve ding a Topa in tua hong pia hi ci maw. Tua takah mihingte in ah Pasian i sutna tak hi. Amah lim le mel i sutna pen ukna aana nei. Tua bangin ah i hong koihna hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah Topa in ah hih teng gawm khawm in ah eite pen amah lim le mel sun a hong bawl maw. Kawkpilna nei, na tuamtuam nei, tua ciang ah khat le khat i kizopna tungtawn ahi ta zong ukna aana kinei. Tua tungtawn in ah Pasian in amah lim le mel sun a hong bawlna hi. Hih in bang hong lak hiam i cih leh, i implication ci-in ah gelh ziau in ah hong lakkhiat. Khatna ah Pasian in ah hih bangin ah i kizopna ahi ta zong, na pilna, siamna, ukna, thukhen tel theihnate i hong piak pen in bang phawksak hiam cih leh, i manphatna in kiciangtan lo hi ci maw. Kimanpha mahmah hi. Topa in amah hihna zong hihte a om hi in ah, eite zong tua hong koppih ahih man eite pen kimawih maimai lo hi cihna hi ve. Telsiam hang maw. Bangmah lopi khawngah i kingaihsut khak leh tua bang hi dekneng lo, kithupi lo mahmah. Bang hang hiam cih leh Topa in ah amah lim le mel sun a ciangtan nei lo Pasian in hong bawl ahih manin ah kimanpha mahmah. Tua kawmkawm mah in ah eite in ah i manphatna pen leitung vaina tuamtuamte, lawhcinna, hauhna, minthannate tawh i teh khak leh, tuate tawh i teh khak lai zang leh teh tham vet lo lua ahih manin ah kilungkia zawsop ding maw. Ei pawlkhat veivei leitung nate khawng tawh kiteh in ah, mi neih bang kinei zo lo hi haw ci-in ah thanem thei. Thu le la khat peuhpeuh piang ta leh mi hih ci sam lo hi a, ei a bang kici deuh a leh i innkuan sese cih dan pian a leitung nate tawh i kiteh khak ciangin ah hoih lo hi. Tua sangin ah Topa in ah a manpha mahmah amah lim le mel sun a hong bawl pen i manphatna i mangngilh loh ding deih hi hang maw. Leitung a lamdang mahmah pen Topa in ah mihingte a ci tuam vilvel a gamsate tawh kibang a hong bawl. A ci tuam vilvel a hong bawl hi napi in ah pawlkhat ganhing khawng na ut hi maw. Internet khawng na search leu cin tam mahmah ding in ah khat kong gelh khe keuh kau a maw. Dennis Ebner kici in ah sahang tawh kibang ding ut in ah surgery khawng bawl in ah a bil khawng, a ha khawng, tattoo khawng a dim a kisun kei baw sahang dan a maw. Topa in a manpha mahmah hong bawl kim lai, tuate nuai pek a ganhing peuh ut in ah tua bang khawng om hi maw. Kilamdang mahmah e. Ganhing a leh kik sawm pian maw. Topa in a thupi mahmah hong bawl hi napi ei pen tua sang a niamzaw khawng a i kikoih koih khak ciangin ah ganhing tawh kibang thei hiam cihna zong hong phawksak mawkmawk ve aw maw. I manphatna i kitel kei leh bel tua dan lungsim pai theih mawk ding hi maw. Tua lo a nuntakna a nei khat hi lel in ah gamsate tawh kibang sim maw. Hih bang hang a gen ka hiam cih leh, kumpipa Nebuchadnezzar pen thupi in a vanglian mahmah, Babylon kumpi cih pen na mai lo. A kumpi uh zong thupi, a ukna zong, a gamlak uh zong gol e. Thupi mahmah napi, a nungta Pasian hong nial khak ciangin ah Topa in ah gamsa dan a vaksak ziau hi maw. Tua pen mihing a ding a gamsa tawh kibatna ciangtan a tungsuk hi pen mindaina mahmah hi cihna maw. Nebuchadnezzar pen tua dan in ah Topa in a gawtna piak ciang gamsa bang a omsak ziau. Tua ahih manin i manphatna i tel kei leh bel tuate tawh a kibang kawikawi kihi ding maw. I manphatna taktak pen Topa in amah lim le mel sun a hong bawl, ngaihsun thei, a sia a pha khentel thei, deihtelna la thei, tua ciang a kizopna i ta zongin ah ukna ah tua bang Topa in hong bawl ahih manin kimanpha mahmah hi. Tua pen khat hi in ah, A nihna ah hih bangin ah Topa in hong bawlna tungtawnin ah a phawkhuai mahmah pen amah lim le mel sun a hong bawl i cih ciang limlang hi hang ci hi maw. Ei pen Topa in ah leitungah amah lim le mel a lakkhiasak ding i nuntakna tungtawn ah midangte in Topa a muh ding a hong piansakte hi cihna hi ve maw. Tua hanga tualthat hoih lo hi, angkawm hoih lo hi, abortion, nau sukkhiatna hoih lo hi cih khawng, mi samsiatna, hamsiatna cihte hoih lo hi i cih khawng, tua in ah Topa lim le mel susia ahih manin ah tua dan hoih lo hi a kici maw. Tua ahih manin eite pen i nuntakna limlim Topa in amah lim le mel sun a, a limlang ding a hong koih manin ah Topa min daisak khak loh ding pen nuntakna kisam mahmah maw. I telsiam nading ah hih khat hong gen ning ei. Hanging Garden of Babylon kici khat om in ah, hih bel ka search leh a taktak hi tuak kei in ah, ahi zong laibu khong ah na kigelh maw. Na pil mahmah uh hi tuak tua hun lai-a, kumpipa Nebuchadnezzar hun lai-a garden khat, huan khat a kikhai lengleng a na bawl dan uh hi ding hi maw, a thu om dan ah maw. A taktak ahi tuak khol loh hangin hong gen ning in ah, tua pen kumpipa in ah a zi a ding kumpinu Amytis a ding a a bawl hi in ah, thupi mahmah hi cih ciang a kigen in ah, tua huan sungah bang kikoih hiam cih leh kumpipa lim tuanpi tan kisuang hi ci maw. Mi khempeuh in tua kumpipa lim a muh sim a, aw, hih huan Topa in, hih kumpipa in a bawl ahi ve maw, hih kumpipa in a piansak ahi ve maw cih a phawk theih nang uh a, tua banga kumpipa in a lim a laizang tak a koih hi ci maw. Tua dan lian a mihingte pen leitung ah hih bang a hong kikoihna pen amah lim le mel sunte hong kikoihna. Tua pen mi na muh sim a, aw, Topa in a piansak, a lim le mel sun a a bawlte hih bangin ah amah piansaknate nak thupi ding maw a cih theih nading uh a bawl hi ci. I telsiam mai a gen lo. Tua ahih manin eite pen Pasian lim le mel a hong sun a hong bawl pen amah min a thangsak ding, i nuntakna tungtawn a min Topa a theih nading a hong bawl hi ci maw. I telsiam dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Topa hoihna mel le puam tawh, i pumpi mel le puam tawh kisai lo hi. Ahi zongin ah Topa in hong koihna pen manpha mahmah hi. A sunglam en Topa hi maw. Tua ahih manin ah phawk thakthak ni. Hih i manphatna pen khatvei na sia kha in ah hong ci siau ning ei. A manpha mahmah Topa in amah lim le mel sun a hong bawl pen mawhna hangin ah hong kisiat khak ciangin ah singlamteh tungah Jesu Khrist in i manphatna pen hong bawl hoih kiksak maw. Tua singlamteh tungah hong sepsakna hangin ah eite pen i manphatna pen a kingah kik hi ei tuni in ah. Tua ahih manin ah i Topa hoihna a lakkhia ding, thu um lo mite kiangah zong Topa vangliatna telsak ding, i nuntakna tungtawn a mite in Topa a muh ding pen a kihanciam tawntung maw. Tua zong i phawk dingin hong behlap hi ning ei. I telsiam dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Mihing piansakna hi in ah Pasian geelna hong ci ing ah, hih mun tengah Topa geelna bang hi hiam cih leh Topa in ah a uk dingin ah ei lim le mel sunin bawl ni a cihna sungah a piansakna na kigen in ah tua munah pasal le numei bawl ding na koih hi maw. Hih pen a ban ah gen dingin ah Pasian geelna pen pasal le numei bawl ding na hi sese in ah, ahi zongin ah tuhun ciangin ah pasal le numei a kikhen thei nawn lo ding zah dongah a ki-om gawp kei hi in ah. Pasian ngimna taktak ah pasal le numei bek kibawl in ah third gender kici om lo maw le. Ahi zong tuhun leitung ah bel tam mahmah in ah, thu le la tam mahmah, LGBTQ khawng kici kei in ah. Tukum bul January 2025 ah Donald Trump in ah a office hong lak lian ciangin ah Pasian in third gender kici bawl lo hi, pasal le numei bek om hi, hong ci keu hi maw. Na lungdam huai pha zaw zen. In ah hih kong gen ciangin ah tulai khangthakte in ah hih dan khawng lungsim nei gawp in ah Topa in a piancil lai, piansak cil lai limlim ah tua bang geelna nei a na bawl ngeingei lo maw. Tua ahih manin ah hih LGBTQ thu le la te ta zong ah a um dek phialphial, tua lamah i lungsim khawng a kihei dekdek khawng om leh tua bang a pai peuhmah lo ding hi. Topa geelna hi kha lo ahi. Topa in a geelna khat pen i man lohna i cih laizang pen mawhna lian mahmah hi baw. Bang hangah tua hong gen hiam i cih leh mawhna i cih limlim ciangin ah missing the mark maw. Topa in thu khat hong pia in ah tua i sep khak lohna hi in ah. Hia zong pasal le numei ka bawlbawl ding hi ci a gen khat pen a pasal le numei banah en a behlap sawnsawnna pen thuman lohna khelhna mawhna hi cih pen phawk ding deihhuai maw. Tua ahih manin ah Topa in ah a bawl dandan a i om phot ding a kisam, a tangsam hi cih phawk ni. Den ciah tua thu hong kigen to lai dih ciang hong taikan ning in ah. Tua ciangin a Topa in a thu pia in a, command hong bawl in a, i Lai Siangtho simna sa hi. Ci pha unla pung un, 28. Leitung khempeuh dim unla, thu zawh un, ci-in a 28 a na gen hi vaw. Tua pen hih mun tengah ci pha ding, tampi pha ding a cihna ah, tua dena kong gen lian, gay cih khawng, amau tung pana ta piang ngei lo ding maw. Lesbian a tuamtuamte, tua dana Topa geelna banga numei le pasal bana kawppih a tuamtuam a na kizonnate tungah ci phat nading a om ngeingei lo ahih cianga Topa geelna hi lo hi ci hong pulak semsem maw. Tua ahih manin ci pha ding pung ding hong cih ciang numei pasal kal bekah tua bang piang thei ahih manin ah, hih zong phawk thakthak ni. Lesbian te in a ta nei cih khawng om ngei lo maw. Adopted khawng ahih leh bel thu tuampi in ah, tua pen Topa geelna ngimna ci pha ding pung ding tawh zong na kituak khol lo zaw deuh peuhpeuh hi. Tua ciangin ah leitung uk zo dinga Topa in hong koih in ah tua pen mawhpuakna hong pia cihna hi ve. Leitung na kem unla, na zun unla, na puak un, na a sem ding maw. I gentehna pak ding hi leh biakinn kem khawng hi la, heh bel nei khol kei hang in ah, en i neih loh hangin ah, hih i hall a neite in ah bel a kem ding nei peuhmah un cin. Tua dan pian ah eite zong leitung a kem ding, a puah ding, a zun ding a Topan hong koih maw, ukna nei ding, puah ding, zun ding, tua zong hong koih a. Tua ciangin ah an nek ding zong pia in ah, a omte na ne ding uh hi, tua ci ding hi cihte zong, tua zong hong behlap hi ning ei, den ciah i gen lai den ciah tua zong taikan ning. Tua ciah na ni guk ni in ah Topa in ah bang hong piang hiam cih leh, a bawlsa na khempeuhte en a, Topa in ah a bawlsa na khempeuhte hoihsa mahmah hi ci maw. A vekpi a, a vekpi a hi aw, mihing bek hi lo. A bawlsa khempeuhte en in a hoihsa mahmah. Tua in bang phawksak hiam cih leh, i tang khat bek khawng a Topa lungkimna nei zo lo in a vekpi a takhawm diamdiam, a bukim hang om ciangin a Topa in hoihsa mahmah, etlawmsa mahmah ahihna maw, mihingte bek a thupi na hi khin lo. Tua bang mihing mawhpuakna hong piak zong tua bangah i sep ciangin a Topa in kilawmsa hi ci hong phawksak maw. In ah hih lak tengah khat hong behlap ning in ah, Topa in ah na tampi tak na bawl in ah, na piangsak in ah, na buai mahmah. Tua pen amah in hong sepsak hi in ah, tua banah mihingte in ah tua pen a zun ding pen i phawk ding deihhuaisa mahmah hi hang. Ei pen i kim i pam a zun ding, a puah ding. Hih lamah tam gen kei leng zong tel mahmah ding, Kalate in ah, i kim i pam a te in ah singkung lopa i it mahmah hi gawm maw. Lampi lai om le zong sat khe ngam lo in ah, tua i pakarot-te bang a nawl khawng a leh paisak zawzen cih dan pian ah i it un ah thupi sa mahmah hi. Ei inn lam khawng ah hi leh ki-om maimai thei lo, lo kuan singpua a paite zong tem khat peuh i tawi le i mai a om om a kisat hi mai maw. A dong zong hi khol lo napi lampi kiang a omte khawng kisat pai mawkmawk hi maw. Topa in ah hih a i kim i kiang a om singkung lopate, ganhingte ta zong a vekpi a a kem a puah a zun ding a hong piak hi napi, ei bel a kisam khol lote, a dong khol zong hi lopi na san a sat zatzat-te kihi maw. Tua dan ni om kha uh hia. Kei zong na hi pha mahmah kei ve. Siang khat peuh, sing khat peuh tem tawi leng zong tua dan a kisat pahpah thapai thei maw. Ahi zong Topa in a geelna pen tua bangin ah a kem ding a puah ding hi cih phawk thakthak nei, it bawl ding cih nai ve maw, i kim i pam a Topa in a kem ding a hong koih ahihna ah. I focus tawh khat tung tai ciang a tua hong lut ning in ah Sabbath ni sagih, ni guk ni tua ban Topa in na a sep khit ciangin ah a lian nihna ah, a ni sagihna ni-in Pasian in a nasep pen zo ta a, a ni sagih ni-in a sep khempeuh pan tawlnga hi, tawlnga hi ci maw. Sabbath le rest a paikhawm linlian hi in ah, tua ah Topa in ah a nasepte zo khin ta hi ci maw, khatna ah. A nasepte zo khin ta hi. Hih in bang phawksak hiam cih leh, i nuntakna thu le la khat peuhpeuh Topa in hong patpih leng zawhpih ding hi ci maw. Amen. Piancil lai-in ah zong Topa in ah na na sem in ah piansaknate na piangsak, na piangsaksak in ah a vekpi a na zo dipdep hi maw. Complete maw a vek a. Ei nuntakna zong thu le la khat peuhpeuh a kizo nai lo ahih leh Topa in a nasep a zo nai lo bek hi in ah, a guallel kihi lo ahi aw. Khat veivei mihingte pen bang hiam haksatna i tuah leh a guallel lo kei a, mi pha lo kei a kingaihsun in ah, a taktakin ah Topa in ah a nasep pen a zo nai lo hi bek ahi ve. I ngak zawh ding zong kisam hi maw. Topa in hong patpih khat pen hong gualzawhpih hamtang ding hi cih pen hong phawksak hi maw. Tua ahih manin ah bangbang i tuak zongin ah, haksatna i pok kengkang zongin ah Topa in ah ei sungah hong patna hoih pen hong gualzawhpih ding hi. Philippi a lian 1 a neu 6 ah zong sawltak Paul in ah na gen in ah, no sungah na hoih hong sep i Topa in ah hong gualzawhpih ding hi na ci maw. Hi na hia Sabbath tawh kisai in ah, Sabbath in a khiatna eite a ding a bang hi hiam ci-in ah kong koih suk a, khatna a tawldamna, rest, tawldamna hi in ah, tua pen bang hiam cih leh mihingte pen Eden huan sungah a kem ding, a zun ding, a puah ding, nasem ding a hong kikoih ahih ciangin, tua i nasepna pan nasem sem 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 leng puksia ding hi ve. Tua man a Topa in tawldamna a na koihsak, Sabbath rest pen a na bawlsak hi ci maw. I telsiam uh hi a gen nop dan. Ei teng khempeuh zong maw, tu laitakin ah leitung vai bekbek a buai ding, Pasian thu ngaihsak loh ding, nipi kal khat sung, ni sagih sung nasem gige mawk leng sawt lo a kitek lawh ding, kisih lawh lai ding hi maw, kicina gawp ding. Telsiam hang maw. Tawldamna pen mihing in kisam. Tua man a Topa bel piansakna a bawl ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk a bawl le gim gawp in ah ni sagih a tawlngam cih, tawldam cih hi peuhmah lo. Amah bel gim thei lo. Ei mihingte le a kigim thei ciang tua pen a lim hong lak hi zaw ve aw. I telsiam uh hia? Na semsem mawk ding, leitung vai bekbek a, leitung thu bekbek buai leng kitawl lo ding maw. Tua ahih man Topa in tawldam nading hong koihsak hi ci maw, Sabbath rest a gen ciang maw. A ni hi masa sese lo. Tawldam nading mihingte kisam lo ahih man hong bawlsak. Tua pen gentehna khat hong gen pak ning ei. Suang manpha tawhna khuk ci ni maw. Tua khukte khawngah la khawng na zang thei zel un ah, late pen nipi kal khat sung na sem uh ahih ciangin a khuk sungah mial mahmah, suang meihol khawng laknate sung mial ahih ciang tua sungah a vante nawna a zat uh hi na late. Tua mial mahmah sungah ni guk sungah om khit uh ciangin hihte om om le hoih lo ding ahih ciangin ah khuavak musak zel ni ci-in ah ni khat mongmong pen a pualam ah vaksak uh hi ci baw amau maw. Tua bangin ah nisa mu ding, khuavak mu ding a ni khat khawng hun zatpih zel uh. Tua khit ciang ni guk sung na seppih zel uh. Ni khat khawng tua bang a vakpih zel uh. Tua dan pian a ei zong leitung thu bekbek a buai leng kha thu tawh kisai a zong kimit tawh khin ding. Tua ahih man Topa in ni khat pen tawldam nading na bawlsak zel in ah, tua tungtawn a ei zong i taksa leitung vai-ah i pumpi gimnate khempeuh pan tawldam zel, Topa hoihna mu to zel maw. Tua ding a Topa in Sabbath rest kici pen a bawl hi ci maw. I telsiam uh maw. Tua pen khatna hi na, a nihna phawkkik nading, remember, phawkkikna, ahih kei leh phawk nading. Tua pen bang hi hiam cih leh, nakpi taka nipi kal khat sung na i sep khit ciangin ah tawldam dingin ah Topa hoihna i phawkkik zel nading hi ci maw. Ei zong ci pahpah ni maw, ei a ding a gen i hih ciangin ah nipi kal khat sung i zumkahna, i nasepnate i buai khit ciangin ah ni khat pen hih banga biakpiak nading tawldamna hun a i zatna ah hih bangin i paikhop ciangin ah Topa hoihna kilungngai kik thei maw. Topa in hih bang teng hong sepsak, ama kepna hanga hih teng, hih teng hi, hih tu kal sungah hih teng kingah, hih teng kisemkhia thei, tu-in ah zong lungdam ko thei dinga Topa bia dinga kipai thei, tua dinga Topa in phawkkik nadinga hih Sabbath ni na koih hi ci maw. Telsiam hang maw. Tua ciangin ah a thumna ah relief, relief. Tua pen bang i gen nopna hiam cih leh hih mun tengah Jesu tangthu, Jesu hun lai-a tangthu khat hong gen ning in ah, Farisaite kiangah hih bangin a gen a, Farisaite in ah mawhmat ut lua in ah, Jesu Khrist in ah khutzaw khat Sabbath ni-a a damsak ciangin ah, mawhmat ut lua thu a va dot uh leh Jesu Khrist in ah, na tute uh, na lanote uh Sabbath ni na dum sungah kia hileh lakhia lo ding na hi uh hiam, ci-a na hilh hi baw maw. Tua na hilh mah bang na Sabbath ni-a na sep, na hoih sep ding pen a hoih hi, sia zenzen lo hi ci-a a na hilhna om hi baw. Telteng hang maw. Tua ahih manin ah hih Sabbath rest i cih pen na hoih sep ni hi ci hi baw. Piakkhiatna ni, midangte i huh ni, lungdamna thu i gen ni, nungzui i bawl ni, tua banga na hoih sep ni dinga Topan hong khenkhiatsak hi ci maw. Telsiam hang maw i gen nop teng. Tua ahih manin ah Sabbath rest i cih ciangin ah Topa in eite hamphat nading, a ni hi masa lo in ah tawldamna i ngah theih nading, Topa hoihna i lungngaih kik theih nading, na hoih tampi i sep theih nadinga a Sabbath ni pen a bawl maw. Tua eite hamphat nadinga Topa in hong bawlsak hi. Tua ciangin ah tua bek hi lo na hi in ah Jesu Khrist a gen nopna hi ci maw, Sabbath a gen limlim ciang maw. Jesu Khrist a gen nopna hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, Thuciam Lui lai peka hih a na genna pen hun khat cianga Jesu Khrist hong pai dingin ah, Hih ni khat a tawldam bek hi lo na, Jesu Khrist sungah tawldamna taktak om hi ci-a hong lahkholh nopna maw. En a taktak a Sabbath rest pen Jesu Khrist sungah kingah ta hi na. Ahi zong tua lai-a bel a taktak a tum nai lo ahih cianga hih dan a, a Sabbath a a na lakkhia hi maw. I telsiam pak ding a hi cin hong gen lai hi leng. I Thuciam Lui hun lai in ah Israel mite pen thukham zuih ding tam cih taka tam. Thukham 10 bek hi lo maw, amau a 600 lam a sim ahih ciang thukham tam lua ahih cianga zuih ding tam lua. Tuate hanga puak gik pua banga gim mahmah uh hi ci maw. Tua mana Jesu Khrist in a van gik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi a ci. Tua tawldamna pen ahi ve Sabbath i cihcih maw. Tua ahih man eite tua i hamphatna pen, i tawldamna taktak pen Jesu Khrist sung hi na, ei pen a kitawldam mahmah hi ta. Telsiam hang maw, tua thukhamte khong tawh gim lo kei a puak gik a puak kengkung cihte hi nawn lo. Topa in a tawldamna hong pia khin ta hi. Jesu Khrist tungtawnin ahi tawldamna, Sabbath tawldamna taktak pen tung ta. Tua hanga Jesu Khrist na, kei pen Sabbath Topa ka hi hi maw. I am the Lord of Sabbath ci-a genna. Tua hang ahi ve. Telsiam hang maw. Thuciam Lui a Sabbath bat i gen, i gengen pen Jesu Khrist genkholhna, Jesu Khrist in hong sepsak ding, ama sungah tawldamna om a kawkkhol hi. Kolose lian 2 a neu 16 le 17 ah, tua ahih manin an nek tuidawn, biakna pawite, khadet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih ding bawl kei un. Hihte pen mailamah hong piang ding nate lim hi lel a, ahi zongin tu-in a taktak ahi Khrih hong om ta hi ci bang maw. Tawldamna taktak pen Jesu Khrist hong om ta, kisam nawn lo hi. Jesu Khrist sungah na tawldam un. Tua ahih manin Jesu Khrist in a van gik pua mite hong pai un a cihna maw. Tua pen sawltak Paul te, Peter te, James te in a zong hih thu na thei lua ahih manin ah, Sabbath ni ci-in ah kigin ni a biakpiakna zong na pia nawn sehseh lo. A Sabbath taktak Jesu Khrist na om ta ahih cianga a thawhkik ni a biakpiakna na zang. Telsiam hang maw. Pawlkhat in a no bang hanga Sabbath zang lo hong cih leh, tua hi pai vei dawn na di dawn lo leh. A Sabbath taktak pen Jesu Khrist i tawldamna Jesu Khrist sungah ahih ciangin ah, tu-in ah Jesu Khrist in hong sepsak ta, ama sungah kinungta ta ahih ciangin ah, ko pen a thawhkikna ni a biakpiakna a zang ka hi maw. Telsiam hang maw i gen lo. Nge tua zang hi, i phawk nop leh cihna tawh kong gen hi. Tua ahih manin ah Sabbath i cih ciang Jesu Khrist genna hi. Sabbath a bukim a hong tung nading pen vantung gam hi ci hi lai hi maw. Tawldamna taktak pen tua a kingah nai lo. Jesu Khrist sungah bel tawldamna om mah hi. A taktakin a vantung gam i tun ciang a bukimin hong tung ding hi ci bang maw. Tua ciang pen hong nuam mahmah ding. Sawltak Paul in a zong tua na tel ahih manin ah, Timothy nihna a lian 4 a neu 7na ah, tai kidemna ah ka tai khin a, tu-in ah kei a si ding hi ta ka hih manin ah tawldamna a lut ding ka hi hi ci bang maw, rest. Tua pen Sabbath genna zong na hi toto. Tua ahih manin ah eite pen i ngimna taktak pen vantung na hi tawntung hi. Leitungah haksatna tuamtuam om mah ei, Jesu Khrist hangin ah eite pen vantung gam a luah dingte hi manin ah lungkia lo a i tai ding. I thuak ding om le zong i thuak toh lai ding. Tua bangin a hih ding pen deihhuai hi maw. Tua ahih manin Sabbath tawh kisai i gen nop pen bang hiam cih leh Topa in eite tawldam nading, Topa hoihna i phawk kik nading, na hoih i sep nadinga hong piak hi a. Tua pen Jesu Khrist sungah kingah khin a, tua hangin ah tuate a tungate zong i sep ding maw. I Sabbath taktak pen Jesu Khrist hi, tua hangin ah a kigin ni a biakpiakna kisang lo, na thawhkik ni a kisang maw. Telsiam hang maw. I telsiam leng taisan ding. A ban a pai ding, taisan ding, ci kha liang hang e. Kitaisan ding ahi hiam. Thusin gukna i lut aw. Mihing bawlna le Eden huan cihna hi pen Lai Siangtho pansan khat vei sim aw. Thungetna hong panpih om tai ciangin ah, Piancilna a lian 2 a neu 8na simkhawm dih ni, ngaihpihna khat, nih, thum. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. A kammal i telsiam in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Piancilna a lian 2 a neu 2 panin ah 25na i simsuk leh a piangsa thu hong kigelh kiksuk hong bang hi maw. Mah le. Tua mun tengah bang hanga hong bang hiam i cih leh, hihte pen a kipiansak lai-a vantung le leitung tangthu ahi hi. Topa Pasian in leitung le vantungte bawl hi ci-a hong pansuk kik ahih ciangin, nih vei piansakna om maw, hi lo. I tel photphot dingin a maw. Film dan bang hi leh hong om ziahziah in a, ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk hong piangsak khit ciangin hong focus un a, hong focus un a, a kisam pha deuh ahih ciangin hong zoom nai un a, tua mun tengah a kigelhsa pawlkhat pen a kician zaw hong hilhsuk kik maw. Piansakna nih vei om hi lo inah, khat vei pen a kician zaw dingah mihing piansakna le tua cianginah Eden huanah mihing Topa in a sep ding uh a gelnate a piaksuk nadingah tua a lian nihna pen a kician zaw hong gelhna hi. Tua pen kong pulak pak hi maw, i telsiam kei khak leh a kician zaw dingah Topa in hong lakna hi. Inah hih mun tengah thu li in a zo ta ni, dena pen thu nga pha inah. Khatna ah gamla Pasian hong naina, gamla Pasian hong naina. Hih pen bang koi pan kila hiam cih leh dena a lian 4, a neu 4na ah, hihte pen a kipiansak lai vantung le leitung tangthu ahi, Topa Pasian in leitung le vantungte a bawl hi cinah. Piancilna a lian 1na na sim le uh cin, Pasian in ni khat ni in hih a bawl hi, ni nih in Pasian in hih a bawl hi ci, Pasian, Pasian, Pasian ci ding inah. Ahi zong tua mun lianah Topa Pasian in leitung le vantungte a bawl hi. Topa hong behlap maw. Inah Pasian i cih pen Elohim hi inah, tua inah a gen nop pen bang hiam cin, vanglian, thunei, na lianpipi sem zo ahihna a kizat ciangah Elohim cih kammal kizang inah. Topa a cih pen lian ahih leh Yahweh, YHWH hi inah, Yahweh hong kici a, hong kipatna taktakah YHWH bek hi inah. Tua pen bang hangah Jew-te in bang hangah hih bang na zang uh hiam i cih leh, YHWH pen i Topa min pen a lawh didan zong a om lo, a kithei zo lo, lawh ngam ding zong hi lo. Lo khial kha lehang Topa in hong gawt thei ding hi cih zah dongah a min pen thupi sak lua ahih manah lawh theih loh dingah YHWH ci a gen. Telsiam hang maw? Tua pen Tetragrammaton kici inah, tua pen li genna hi inah. Ahi zong hun khat ciangah amau mah inah hih pen lawh ding kisam hi hong cih uh ciangah Adonai, Topa cihna mah hi inah. Tua sung panah i AOA teng maw, hong lakhia uh inah, a kal laklak hong behlap uh hi maw. Tua cianginah Yahuwah, Jehovah, Yahweh cih dan pen a hong pai. Telsiam hang maw, hih zong hong gawmkhop dan uh. Tua hi inah hih pen a khiatna zong a nuai kong gelh a, I am, ahih kei leh keimah. Hih pen bangci danah hih banginah Topa Pasian hong naina hiam i cih leh, Yahweh, ahih kei leh Yahweh cih pen hong kizatna i Moses hun lai inah Topa inah sawlbawk kuang tungtawn a hopih inah, ka mite kiangah va pai inla Egypt paninah a suahtak nading un va tonpih in, va paikhiatpih in, a cih lai inah, Topa, amaute in nang kua nong sawl, tua bang nong gen hong ci leh bang gen ding ka hiam, ci a na dong hi bang maw. Tua mun tengah I am, I am in hong sawl hi, keimah in hong sawl hi, keimah in thu hong pia hi, ci-in va gen in a cihna maw. Tua kammal Yahweh i cih pen tua munah na zang inah, hih pen bang a genna hiam cih leh hih Yahweh in hong sawl hi, keimah in hong sawl hi a cih lian pen Topa in a mite it ngoihngoih ahihna kammal a na hi dan hi maw. Israel mite in a theih dan peuhpeuh ah, Israel mite, Jew mite in a theih dan peuhpeuh ah Pasian pen a vanglian, a thunei, na khempeuh tungah ukna a nei, a thupi mahmah pen hiah Yahweh ci-a Topa cih hong zat uh ciangah Topa pen a mite a it mahmah, a huai, a lainat ahihna pen hong pulak hi ci uh maw. A mite tawh kizomkhawm nuam, kei tawh kizomkhawm ding, saltanna pan hong paikhia un, suakta takin a kei nong biak theih nading uh a ci-a a itna a lahna hi ci maw, hih kammal a gen ciang maw. I am, I am in hong sawl hi, keimah in hong sawl hi a cih ciangah tua bangah Topa in amaute tawh tonkhawm nuam, kalsuankhawm nuam, omkhawm nuam ahihna kammal hi kici. I telsiam uh hia hih kong gen dan bialbual? Hi theisiam maw? I theisiam leh hong pai ning ei. Tua ahih maninah hiah Piancilna a lian 2 a neu 4na, Topa Pasian in leitung le vantungte a bawl hi a cihna munah Pasian Elohim banah Topa Yahweh cih hong behlap pen Topa pen eite nai-a om nuam, fellowship nuam, kikholkhawm nuam hi ci hi maw. Vanglian bek hi lo, eite tawh omkhawm nuam, nisim-ah fellowship kikholkhawm nuam maw. Tua hangin a Topa mah in a zong Adam le Evi pen leitung bawl in a, leitung pana a ci tuam deuh Eden huan khat na koihse in a, tua sungah kikholhkhawmpih hi ci bang maw, nisim-a. Tua hangah dawimangpa in zong tua fellowship pen haza lua ahih manin a, dawimangpa zong na na sem hi. Tua bel i thusimna hi kha nai lo ahih manin a, sang gen kei ning in a, tua bangin a Topa pen naitakah hong om nuam, a mite tawh kikhawl nuam hi a cihna hi. Telsiam hang maw? Topa Pasian ci a thu a bang zatna, tua Yahweh i cih pen Topa a thupi mahmah, a vanglian mahmah hi kawmkawm in ah eite tawh nai tak a, it tak duat tak a hong kikholhpih nuam hi, ci-in ah a genna hi. Tua ciangin ah hi a nihna ahi hi. Ka taih kankan khawm hi a. A nuai a dena kong gen. Pasian i cih ciangin ah gamlapi a vanglian tak a thunei Topa, tua ciangin ah Topa cih kammal a kizat ciangin ah nai tak a om Pasian mah. Tua pen phawk ni. Leivui pan mihing, leivui pan mihing hong piansakna tua pen ah i bang kimu hiam i cih leh Lai Siangtho simna Topa in leivui, leilak panin la in ah tua bangin ah mihing in a bawl hi ci maw. I Lai Siangtho a i simsa i ciangin ah a neu sagihna hi. Topa Pasian in leilak pan leivui tawh mihing a bawl a ci-in ah. I kici tuam mahmah hi, cihna i pah ve peuhpeuh a maw. Piansakna dang khempeuh pen thu tawh hi in ah, om hen, om hen cih pen pan a leivui hong la in ah hong bawl i cih ciangin ah Topa in ah a ci tuam a hong bawl hi in ah. Leivui pan a hong kibawl ahih manin ah i a phawkhuai mahmah leuleu khat pen leivui kihi lel tak hi baw. Adam minkhiatna limlim zong lei na hi in ah maw. Kithupi khol het lo, ei la khat veivei kithupi sak lua. Hih i pumpi thupi sak lo kei in ah i zepzep i puahpuah tampipi man a i zepzep pen lei na hi lel tak cih pen phawkhuai hi baw maw. Thupi khol het lo. Ahi zongin ah a thupi taktak pen Topa in tua hih leivui pan a kibawl mihing sungah nuntakna hu a mawk pen hi in ah. Tua ahih manin ah a thupi lo zaw pen in kithupi sak kha in ah, i taksa ding bekbek kingaihsun in ah nisim i nuntak kalsuanna i sep i bawl teng khempeuh i taksa hi a i pumpi in nuam a sak nading kizongzong kha in ah, a sungah a thupi taktak Topa in hong koih i kha ding pen kiphawk kha khol lo maw, ki-awlmawh kha khol lo, dangtak a kang liang a na kikoih thei zel maw. Mihingte tua i pumpi pen za lak a 70 tang hi maw. Za a 70 tang pen tui hi ven. Tua tui teng lakhia ziau leng a dang teng khempeuh lei hi lel hi maw. Tua hi maw. Khat hong behlap pak hi a kal ah. Hi in ah hih mun teng ah leivui pan Topa in hong bawl lai in ah mek zalzal in ah lemkhawm gawp in ah, a nak di bawl sung ni ci dan piante hi lo maw. Tua pen duat tak a hong bawl hi ci maw sese a. Duat tak lau kawm le ling kawm maw. I Late 139 dawng 14 na, nang kong phat ding hi, bang hang hiam cih leh lauhuai tak le lamdang takin kei hong bawl hi ci maw. Tua fearfully, lauhuai tak, fearfully, yare ci in ah Hebrew ah tua pen zahtakna hang a launa ci maw. Pilvang mahmah khial kha leng. Khat hih khial kha leng cihna tawh pilvang tak a hih kheuhkheuh maw. Tua dan na aw, tua dan pen a gen ding dan zong om khol kei maw, na khat peuhpeuh serious tak a a sia thei pak na khat khawng i khoih ciang a kipilvang khiukhiau hi uh maw. Hih khial kha leng kisia lian ding cihna tawh hoih tak a i bawl dan pen Topa in ah lauhuai tak, pilvang tak a hong bawl hi maw. Tua ciang a nihna wonderfully pen thupi tak a bawl cihna tua pen ahih leh pala hi in ah piansakna dangte sang a a thupi zaw, a ci tuam limlim a hong bawl a gen nopna maw. Tua teng khit, hih teng khit ciang a bang hong om hiam cih leh, hih pen zong dena kong gen kha khiau, nuntakna hu sangkhom hi ci maw. Ompihna hu i ci diam, nuntakna hu. A nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua khit ciangin a nungta mihing hong suak hi ci maw. Tua in a mun tengah a thupina pen hih pen personal touch ahi ve Topa in a. Personal touch maw. Hih in a hih pen a thupina mahmah pen bang hiam cih leh Topa in amah hihna hong pia cihna hi ve. Part of himself maw. Amah hihna pawlkhat hong khen i ci liang diam maw. Tua pen i nuntakna a thupina pen tua Topa in a hong koppih amah nuntakna hang na hi liuliau hi na. Ei pawl in a na dangdang khawngah i zong le kimu ngei lo maw. Hong piapa kiangah tua pen i manphatna kimu hi na. Pasian a naihnaihte in a nuntakna man a thupina tel semsem lo. Topa hong koppih nuntakna hanga i pumpi pen a thupi ahih mana maw. Topa a naihte in a man, Topa tawh a kizomte in a tua nuntakna man tel in a tua in hamphatna ngah hi hang. Hih nuntakna hu pen Johan a lian 20 a neu 24na hong sim leng. Hih thu a gen khit ciang amaute tungah a hu mul a Kha Siangtho ngah ta un. Tua zong ompihna hu hi na. Tua in a mihingte tungah Topa in a tua banga ompihna pen Jesu Khrist hangin a zong hong lak kik maw. Emmanuel eite tawh Pasian hong omkhawm hi ci na. Tua hangin a Hih nuntakna hu pen Topa hong kop a thupi mahmah hi. Tua hangin a kithupi bek hi maw. A dangte bel lei hi na maw, dena kong gen bangin ah. Na dangdangte sangin ahi a sunga Topa in hong kop nuntakna hu pen a ding. Na pi bawl zaw ta ni ei maw. Na kihopih unla. Na kihopih unla. Topa in ah i pumpi a ding sangin a tua hong koppih nuntakna hu a ding a awlmawh zo ding thupha hong pia ta hen na kici phot vo. Nuntakna hu zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tawl dek ta i hi a, tawl dek ta maw le. Zo dek i hi a. Tua banah Topa in a hih nuntakna hu hong piak ciangin a kinungta hi bek maw. Tua lo pen ahih leh lei a kikkik ding hi na. Bangzah takin a awlmawh in a thupi sa in a kham le ngun ngen tawh kithuam in a tua bangin a kham puan silh kei le hang zong tua pen i pumpi lei a suak kik ding hi na. Ahi zongin a Topa in a hong piak tua nuntakna hu hong koppih nuntakna pen ahih leh hong bawlpa kiangah pai kik ding ahih man tua pen kephuai zunhuai puahhuai zaw maw. Tua ahih manin a i kha a dinga khalam salam ante ei le ei a zongin a zon ding. Biakinn a bek tawh zong piang zo nawn lo maw tulai. Tua ahih manin a i zong nakpi takin a hanciam ding mawhpuakna kinei ei. Amen. Tuna a thumna aw, a thumna ah. Eden huanah, Eden huanah bang hong piang hiam? Hih pen i gen nopte lakah hong lutsuk panpan ta e. Eden huan. Topa in ah leitung bawl in ah ahi zongin ah leitungah mihing koih nai lo hi baw. Eden huan sungah hong koih maw. Eden huan kici khat a tuam hong bawl in ah tua Eden huan i cih limlim ciangin ah paradise ahih kei leh lungkimna mun, delight, lungkimna mun hi cih nai ve Eden huan i cih maw. Vangam no hi ci ziau diam maw, tulai pau le. Vangam no khat na bawlsak in ah, tua munah, vangam zong cih ding hi mai maw, Topa ompihna munah, tua mun tengah koih in ah. Tua munah a koihna hang pen, nuam a sa bek ding hi lo in ah. Tua munah a om sungah Topa tawh kikhawl luai ciangah, Pasian bang hi hiam, bangci bang hiam cih a tel theih ding uh maw. A thuk zaw sem ah, a theih theih nading uh ah, Eden huan a koih sese hi ci. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah, ei mihingte hong piansak hi in, aman hong tel lua maw, a sungah puak nak theih lo lel. Ahi zongah en Pasian kitel zo lo ahih ciangah, tua a tel theih nangah Pasian in a bawl masak Adam le Evi-te tua huanah koih in ah, a kikholhkhopna tungtawn, a piansaknate, na tuamtuam a muh teng khempeuh tungtawn bang Pasian a theih nading uh ah tua munah a leitung hi nai lo Eden huan a kituam koih maw. Telsiam hang maw. Tua zong i phawk pak dingah kong behlap hi ding. Tua ciangah hih mun teng panin ah Eden huanah thupiang thum. Khatna ah, Eden huanah Topa in a koihna tungtawnin ah bang kiphawk thei hiam cih leh Topa pen, i Pasian pen sit nei loin hong sikpa hi in ah, sit nei het lo a na khempeuh hong piapa hi in ah, a phawk nading maw. Tua pen a Lai Siangtho sim ni, 1:29, Pasian in, en un, leitung maitang khempeuh a om tang a piangsak kungnote khempeuh le a gah sungah tang a om singkung khempeuh note tungah kong pia khin ta hi. Tuate an in na nei ding uh hi, ci maw. Singkung lopate a gah khempeuhte na ne ding uh hi, tuate no a ding hi, ci-in ah tua pen Topa in a sikna maw, a kisap uh a piakna, a gil uh kial thei ding ahih man ah tua a nek ding uh a piakna hi in ah. Tua ciangin ah hih pen a lian nihna ah, 9na, a deihhuai nek dingah a hoih singkung nam khempeuh, huan laizang taka singkung le a pha a sia theihna singkung leisung panin Topa Pasian in a posak hi. Tua pen mihingte a dinga sit nei lo ahihna a piak hi in ah. Tua kawmkawm a nek ding tampi a piak kawmkal ah zong nek loh ding zong bel na pia maw. Tua pen dam in ah i gen ding hi ding ah, mihing pukna tawh kisai ah. Hih mun tengah singkung lopa nek ding a kicingin pia hi cihna hi ve maw, khatna ah. Tua pen khat hi lel in ah, a nihna bang pia hiam cih leh, luitui luangsak a, luitui luang i cih ciang bang, lui luang pen siangtho hi ven maw, dawn theih. A manpha hi ve maw siangtho. Ahi zongin ah tuipi khawng a te pen va dawn dek lehang i dangtak veve ding maw, al lua ding ahih ciangin. Ahi zong luitui luang sial pen lim sese hi maw. Tuna i pite, i nute khawng in a tel mahmah ding. I lak khawng a i tui dawnte pen limsak khol lo mai thei uh ei ve. Maw le. Inn lama singtang dawn a i om lai a luitui mahmah lim dakdak e, khum ngungut e ci ding uh ei ve. Tua dingah Pasian in ah Eden huan ah zong luitui na luangsak in ah, a lim mahmah ding a hoih pha mahmah maw. A sikna tua zong lui li na luangsak hi ci le maw, den lam i simna. Tua zong Topa in a sikna hi in ah, a thupi mahmah hi. Tua teng khempeuh, a kisam khempeuh Topa in pia in ah. Tua teng banah luitui a luan banah bang om hiam cih leh tua luite tungtawn a khamte, a etlawm mahmah, bedolak singnai onik suangte om hi ci maw. A etlawm sak mahmah ding, a mit taisak mahmah ding, a thupi mahmah nate Topa na koih khopsak hi maw Eden huan ah. Amen. Telsiam hang maw, Topa in a kicing pikpik ding a, a sikna hi na. Topa in tua teng khempeuh ngimna na nei. Tuate a hoihnate en ding un a lungkim ding. Theigahte ne ding un a lungkim ding. Topa in a tui siangthote dawn ding un a lungkim ding. Khamte suang manphate en ding un a lungkim ding. Tua ciangin a Topa in a Adam mahmah zong a huh ding, a koppih ding numei pia maw, tuate tungtawn a a lungkim mahmah ding a Topa in a koih hi ci maw. Topa Pasian i kisap khempeuh hong sik pa hi na maw. Adam in a tua teng khempeuh hong, aw nak thupi e, Topa in na khempeuh hong pia lawmlawm a cih theih nading hi ci maw. Amen. Ei zong Topa in i nuntakna na tampi hong pia in a, i sim tam khol kei a maw ei pawl in a. Aw hih zong Topa hong piak hi, hih ka ngah hi, Topa tungtawn in a. Hihte, hihte, hihte simsim le ngei a bang nak tam lo ding maw. Zing i thawh pan a. Thugen ten na gen zel un a, thugen siam ten a. Hong hawh a i pai theih bek zong Topa thupha hi ci maw. Kal khat, kal khat khong hong hawh lo nom mawk leng bang i suak diam ah. Topa thupha tam lua maw. Topa hoihna i pulak theihna ding, sit nei lo hong piak nisim a i ngahte khempeuh Topa hoihna i phawk nading, i pulak theih nading hi ci. Tua dan na hi lo in a Topa in a Adam le Evi te Eden huan a koih lai in a na khempeuh black and white in na bawl mawk leh. Black and white hi la, a etlawm tuam na ding om lo, kibang phei deuh deuh mawk leh. A vom le kang bekbek in na om mawk leh. Lungkim haksa mai thei maw. Tua teng bek hi lo in a, Topa in a singkung ci khat bekbek na pia hi la. Singkung khempeuh nam khat bek hi ding, kibang bek ding. Theigah zong khat bekbek om ding, tua bekbek na ding hi leh. A cimtak huai di dan maw. Ei pawl zong khat beibei. I a season tawh kituak a bel hi. Kobi bekbek kinek le zong i kham bel le maw. Dal meh bekbek cih zong kikham. Tua dan pen a tuamtuam i duh zel dan a Topa in a singgah zong nam tampi na pian a nek ding. Hihte khempeuh na ne ding uh hi na ci ta zen hi maw. Lehbulh lian in a singgah khat bekbek na nek ding, a dang teng nek theih loh ci na thu na pia lai zang le a haksat ding dan maw. Topa hoihna i sim ding tam lua hi cih nopna hi. Theigah khat bek zong hi lo. Singkung lopate tua ciang a tuamtuam a kilawm a etlawm Topa hoihna a sim theih nading un a tua dan in a na koih diudeu in a. Ahi zong mawhna hong lut in a hong ci dihdih ning e. Mawhna hong lut ciangin a i kha mit zong mial ahih ciang a kilungkim thei lo hi vaw tuni in a zong maw. Mihing tampi takte leitung siatna hangin a kiduham lua kei in a, tua in a i lungkim ding zang lungkimsak thei lo. Ahi zong na Topa hoihna na lungngai kik ni tu in a zong maw, hih tungtawn in a i ngah khempeuhte Topa kiang pan hong kipan hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Topa in a a hoihnate khempeuh tunglam pan hong pai hi na ci maw. Tuate i simsiam ding pen i deihna a tuni a i pulak ahi hi. Topa in a sit nei het lo in a Eden huan sungah Adam le Evi te sik bang ei zong hong sik in a, tuate pen i simsiam ding in a i deihna hi. I telsiam ding in a Topa in thupha hong piaksak ta hen. A nihna ah Pasian pen a vanglian i Topa ahihna, a vanglian thunei, thunei i Topa ahihna. Bang hang hiam cih leh Topa in a Adam le Evi te na lum ding, ne ding, ihmu ding, vak ding, ne ding, ihmu ding, vak ding ci a koih lo in a, na na sem un, hihte na puah un, na zun un ci a mawhpuakna na pia maw. Tua hi in a, i 15na hi in a, hih pen tua bang gen hiam cih leh Topa Pasian in mipa lai in Eden huan a kho a kem dingin a koih hi ci sese maw. Mawhpuakna na pia hi vaw. Eden huan a kepna, a zunna pen a Pasian nasepna. Telsiam hang maw. I office kahna, i zum kahna, i Pasian nasepna. I an huan, i meh huan, i Pasian nasepna. Hih leitung a dingah na hoih, innkuanpihte, midangte a dingah na hoih i sep limlim pen i Pasian nasepna hi ci maw. I sang siam uh hia? Pawlkhat in Pasian nasem, kei dante bek, missionary te bek khong Pasian nasem a i koih. Tua pen na hi lo, i hihna khempeuh pen Topa deihna tawh kituak a i sep khak khempeuh pen Pasian nasepna. Topa in kilawmsa mahmah maw. Adam nasep zong tua hi lel tak hi maw. Eden huan kem ding, cing ding, puah ding hi ci mawk maw. Tua pen bang hang hiam cih leh i telsiam zawt ding in a, A neu 5na, Topa Pasian in leitungah guah susak nai lo a, leitangah kho ding mi om lo ahih manin, gam sung kungnote lei sungah a om nai lo a, lo sung ankungte pokhia lo hi. Singkung lopa bel na bawl maw? Hih lak tengah a om lo na gen, guah zu nai lo, bang hang, lei kho ding om nai lo, ankungte om nai lo, sawlpangte om nai lo. Hih in bang a genna hiam cih leh huan haite genna hi zaw deuh maw, a peuhpeuh a. Hi na, Topa in ah a lo kho ding a om ciangah, Adam a koih ciangah, a lo a khawh khit ciangah guah na puak pan hi maw. Amen. Ei pawl in ah Topa in ah guah puak masak le ki-ut in ah, i nasep masak ding om hi maw, thu khat peuhpeuh maw. I taten Topa hoihna ang mu hen la, ang kikhel uh hen la, biakna sungah ang kihel uh hen la i cih leh, ei lam panah Topa in ah i khawh masak ding, i sep masak ding, thu na ngen ding maw, i kei leh Topa kammal na hilh ding maw, mawhpuakna ang piak om hi maw. Tuate na sem photphot leng Topa in a guah a tui hong puak ding hi na maw. Lehbulh kha kei lehang Topa hoihna kingah ding hi maw. En bel a guah a tui hong pai ding hi na, tua khit ciangah sem pan. Tua bang hi lo. Singtang lo ang ci pahpah ning ei, a tamzaw in singtang lo kithei ciang maw. Guah hong pai ma a va kivat hi maw. Maw le, deihtak va vat, ni thum ni li va seng, golpi va vat. Tua khit ciangah va hal. I hal khit ciang bang va kihih, va kho. Tua ciang guah tui hong pai, va kipai kei na, tua hai va kicing maw. Tua dan pian a, Topa nasepna i ngak nop leh a mun ding na hahsiang ding. Topa na hong sepna ding, guah tui hong buakna ding mun a baihsa in na koih lehang Topa na hong sem ding hi maw. Amen. I telsiam ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa in ah makai ding a i hih nop leh zong a nungzui a i kipat ngai cih dan pian a, na khat peuhpeuh a kiman ciangin ah Topa in guah hong puak maw. Tua bangin ah Topa in ah Adam zong Eden huan sungah guah zu nai lo, singkungte bel om ahi zongin ah huan haite om nai lo, tua pen Adam nasep ding, tua tungtawnin ah Topa in guahte zong a va puak ahihna i pulak hi maw. Telsiam dingin ah hong lamen ing. Tua tungtawn ah Adam in ah na hong sem in ah, tua tungtawn ah zong Topa hoihna na tampi tak na mu hi maw. I huan khong a bawl ngei ki-om tham ding maw. I bawl loh hong po le zong kilungdam hi maw. I bawl loh hong po le zong kilungdam. Tua pen Lamzang ah quarter mai tengki khang teng pen mun awng hi na. Mai ka suan lo hong po zel kum sim a. Zam to dim. Tua ka na hih pen a mai hong po ta i ciang hong zam thei ding a om ta ci na. I ka inn khang uh amau mau khong nei ei ciang a, mau va sat dek hi ngei ci na, amau bel phang mahmah lel maw. Sia hi man zong bel mai thei. Va sat in a kung nih kung thum khong va sat in a, a tau ding dan bawl kai ve. Hong zam to hoih pha mahmah a gah a ciang bang a kilungdam lua va ki-en en hi maw. I va en en na khawm a muat bang om sese. Hong gah a bang kilungdam lua. Tua dan pian a Adam in a, Pasian in a Adam Eden huan a koih in a, singkung lopate puah ding, zun ding, huan haite cing ding, tua bang a a koihna ah, a nasepna tungtawn a Topa hoihna ding, lungdam ding, Topa tungah lungdam ding, ci-a a gelna hi lai sawnsawn hi maw. Telsiam hang maw. Na khat peuhpeuh i sepsa zong i sepna a i muh pen kilungdam hi ven. Tua ahih man Topa in a i nasepte, i zumkahna na tuamtuam i sep khempeuhte tungtawn a Topa hoihna i muh theih ding a kisam hi ci zong phawksak hi maw le. Kei pawl in a kiphawk khol lo in a hi ding mah khong kisa. Kisuan hi ven hong po na kei dia. Tua bek hi lo, a suan khempeuh a zong na po sam lo maw. Topa hoihna i muh theih ding kisam hi. I sepna khat peuhpeuh, i hihna, i kalsuanna khat peuhpeuh ah Topa hoihna i muh theih ding. Tua tungtawn a Topa tawh kinai sem ding, lungdam ko thei ding a Topa gelna hi. I telsiam dingin a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Topa na i sepna tungtawnin a lungdamna, lungkimna kimu hi maw. Tua zong a nihna hi, a vanglian Topa hihna i nuntakna sungah a thupina hong lakna hi. Thumna ah, Topa pen, Pasian pen thukham hong piapa ahihna. Thukham i cih lian leh 10 teng dawk in a tua hi lo maw. Hih lai in a thukham 10 kipia nai lo. In a hih lakah thukham bang kipia hiam cih leh, na ut utin huan sungah singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi, ci-in a thukham na pia maw. Singkung nam nih om huan laizangah, nuntakna singkung le sia le pha theihna singkung hi na, Topa in a deihtelna na pia cihna maw. A hoih maw tel ding, a hoih lo tel ding. In a hih mun tengah zong Topa in a ei deihtelna tawh, ei lunggulhna mah tawh i biak ding, i it ding, tua pen na deih tawntung hi vaw. Maw le, ama thu ei deihtelna tawh i mang ding. Option dang zong om ahi zonga, tua a option dang om napi a Topa mah i cih tentan ding pen Topa in a deihna a, singkung nam nih na posa in a nuntakna singkung, sia le pha theihna singkung. Hih pen a khat pen na nek loh ding uh ci-a thukhamna pia bek hi na. Tua a nek teitei uh cia bel Topa ne, ne lo ding ka ci uh le cia va sutsak sam lo hi ven maw. Deihtelna tawh Topa i zon ding pen Topa in a na deih mana, tua bangin a na koih hi cih zong phawkhuai mahmah maw. Topa in a ei deihtelna mah tawh amah i zonna pen na lunggulh. Tua hi kei leh mihing hong bawl sese lo dingin a, robot na bawl dingin a, hih lamah kihei aw a cih ciang kihei ding, hih lamah, hih lamah a cih bangbang a piang ding bawl ziau ding mah Topa in. Tua hi lo a ei deihtelna mah tawh i zonna pen Topa in deih tua dingin a na koih hi. Tua mah bangin a eite in a zong tua deihtelna mah tawh Topa i zon ding pen deih maw. Adam le Evi te in a hi le tua deihtelna na zang khial kha in a, mawhna sungah na tung kha. Tua pen hong kisiacip, Topa tawh kizopna a siacip pen kum 2000 khit ciang, kum tul bangzah hiam khit ciang ci ni e maw, Jesu Khrist hong pai in a tua hong sepsak kik ciangin a, tua tungtawn a eite in hotkhiatna kingah kik theihna, Topa thukham amah suakta taka i zon theih nading hamphatna ngahsak kik maw. Tua pen zong phawk ni hang e, ei deihtelna mah tawh Topa zon ding. Amen. Thum, hih ciang hong nasia ning in a, a last na, a last na hi ta, a neu 23, 24, 25 sunga om hi na. Tua pen a bang om hiam cih leh, nupa etteh ding, nupa lim etteh ding, marriage model om in a, tua ah a tom in ang gen ning aw. Khatna ah nupa hihna pen Topa hong piak, Topa hong letsong hi ci maw, Topa hong letsong. Nupa i cih limlim pen Topa idea maw. Eden huan sungah aman mipa a guak a om hoih lo hi ci-in a huh ding ka bawlsak ding hi ci-in a i musak in a a na piakna Topa Pathian hi. Tua pen a bawl ma a, numei a bawl ma a, Adam tawh ganhingte a tuamtuamte kikhawlkhawm in ahi zong Topa hoihna, tuate sung panin ah amah tawh kituak ding mu lo hi ci sese hi maw, Lai Siangtho in ah maw. 20na ah, tua ciangin mipa in innsa khempeuh, huihlak vasa khempeuh le gamlak a ganhing khempeuh min a phuak hi. Ahi hangin Adam ading a kituak a huh ding om lo hi ci maw. Topa in amah huh ding a kituak ding om lo hi ci pen phawksak masa. Na man siam ve ka gen. Amah Evi a kibawl ma a Adam bek om in ah, huihlak vasate, ganhingte a min phuakphuak in ah, kikhawlkhawm un ahi zongin ah, amah kituahpih ding om lo hi ci hong phawkkhiat ciangah, tua tungtawn a Pasian in ah Evi a na puak dan hi bang maw. Tua pen a tama i gen pak hi. Tua hi in ah hih mun tengah bang phawksak hiam cih leh, Adam in ah a kituahpih ding a na zongzong le mu lo in ah, tua pen i kituahpih taktak ding ei a dia kisamna khat peuhpeuh pen Topa kiang lo a om lo hi. Aman hong bukimsak thei hi ci phawk nading i telsiam uh hia? I gen nop khat man hang maw. Adam in ah ganhingte a tuamtuamte a min a phuakphuak le a kituahpih ding mu lo hi ci ahih ciangah, tua hi in ah eite in ah zong i taksap taktak pen ei le ei a i kizon ciangah kingah lo in ah, Topa sungah i zon ciang kimu hi cih khat maw. Hih mun tengah zong phawksak nuam hi maw. I telsiam in Topa in thupha piaksak ta hen. Tua ciangah Topa in ihmut suaksak in ah, tua tungtawn in ah mipa sung panin ah nakguh lakhia in ah, tua pen numei in bawl in, a bawl khit ciangin ah mipa kiangah paipih hi. Tua ciang Adam in ah Topa in a kisap pen, a kisap a huh ding a muh loh pen a theih ciangin ah numei a va puak leh, ei, Topa in hong puak ciangin a kim mah ve le cing thei hi maw. Tua pen a Lai Siangtho sim ning ei, 23 ah maw. Tua ciangin mipa in, tu petpet in hih pen keimah guh le keimah sate hi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici hi. Tu petpet in a kim ta ve le ci ahi ve. Tu na dik ta ve le, ken ka zonzon ni, gamsate in ka lungkim nading bangmah hong piak thei lopi. Kei tawh kituak ding hi la kam lopi. Tu petpet Topa hong pia thei, Topa in hong puak ta ve le ci a lungkim maw. Kei sa pan ahih manin Evi kici ding hi. Ci-in ah na zom to in ah, tua ahih manin ah hih mun tengah bang phawksak hiam cih leh, nupa i cih pen Topa in ah a gel, Topa gelna hi maw. Topa hong letsong hi, amah hong patkhiat hi, ci-in ah hong phawksak hi. Tua kawmkawm in ah, a banah i gen nop lai bang hiam cih leh, den lamah kong gen kiau, LGBTQ ang kipak hi leh, Topa in a gel tung lai in ah, Tuate khong a na thupi sim hi le maw. Evi kici na puak lo ding in a, Steve cih khong na puak ding hi ci maw. Thugen siam khat in. Adam le Steve cih bangin na bawlsak ding. Numei le numei ding na cih le zong Adam le Evi na ci lo ding in a, Amy le Eve cih khong na bawl, na puak ding hi ci sese hi maw. Tel siam hang maw. Numei le pasal pen Topa geelna, nupa i cih zong Topa letsong, Topa geelna hi tawntung nang phawksakna maw. Tua kawmkawm in a Topa in a hong letsong. Ahi kawmkawm in a i phawk ding in a nupa i cih pen mawhpuakna kibang lo hi. Mawhpuakna kibang lo in Topa in bawl hi. Adam pen Topa in a lutang ding a a geel hi maw. Inn sungah makaih ding, tua pen a pil man hi lo. Adam pil zaw hi ci peuhmah om tuan sam lo maw. Hai zaw hi ci zong pen om tuan kei. Hat zaw hi, pil zaw hi, ahih manin tua manin amah a lu ding hi ci lo in a, pasal pen a lutang ding hi ci geu lel maw. Tua i telsiam ding kisam hi maw. Nute khong in i pasalte khong mawl zaw deuh cih mana, na thu zaw bawl khak uh leh tua ding hi lo. Topa geelna hi lo maw. Uk lo kei. Veivai mahmah na theih lopi a cih ding hi, pasal lo cihna maw. Topa geelna tua hi. Tua hangin a pasal pen a lutang ding a Topa geelna maw. Tua i cih kawmkawm ah zong pasalte lutang i cih mana numeite tungah thu nei kei cihna hi lo maw. I ut bangbang a hi gawp cihte na hi tuan sam lo. Matthew Henry in a hih na gelh hoih mahmah in a, ken zong a commentary ah tua pen hong la, hong la ing in a, tua na gen bang na gen hiam cih leh, Topa in numei a bawl lai in a, Adam nak guh panin a lak sesena pen hih bang hi. Numei pen pasal lutang panin a kila hi leh amah tungah thuneih sawm ding a, a khe panin kila hi leh pasal in tuancil gawp ding ahih manin a, amah pangah a ding ding, a huh ding, a khut tawh a kawi ding maw, tua banga amah lungtang tawh a kinai theithei dingin a, a nak guh pan na la hi ci sese hi maw. Hoih na sang hi a, kizang ngei zong hi kha ding maw. Lutang pan la leng kiliansak la ding, a khe pan la leng lah pasal pen nopneh la ding, tuancil gawp ding ahih ciang a pang panin la ni. A huh ding, a panpih ding ci maw. Tua ahih manin a, i phawk ding pen pasal in a zite pen, pasal pen lutang hi mah hang, ahi zongin a zite pen it ding, pahtawi ding i mawhpuakna hi maw. Tua mah zong hong Lai Siangtho hong hilhna hi. Tua kawmkawm in a pasalte in a zite tua bang a it ding i gen kawmkawm in a numeite ah zong na om in a, numeite pen pasalte a huh ding, a huh bek tham lo in a pasalte a zahtak ding hi ci bang maw. I Lai Siangtho in a Efesa lian 5-na khawng ah zong na gen to kikkik in a, numeite den a kong gen dan pian pak a, thu nei lo kei, uk sawm i cih khak leh tua pen Topa geelna na hi lo hi maw. Tangthu khat hong gen ning in a, mi khat pen laibu sal, library ah va pai in a, laibu khat va zong. A va zong leh a zon dan siam lo ahih ciang a, a library ngak pen kiangah va pai in a, a ngak pen kiangah laibu khat ka zong hi in a, a om nading ka thei kei, a omna hong hilh in a cih leh khat in a, na laibu zon bang hiam a min hong gen dih ve a cih leh, ka laibu zon pen ahih leh pasal numei lutang hi, ci a va gen hi maw. A gen leh tua a library ngak pen a, tua pen tangthu phuahtawmte lakah om ding hi maw. A taktak hi lo ahih ciang a kiphuaktawm ahih ciang tangthu phuahtawmte koihna om ding hi na ci mawkmawk maw. Man zo lo maw le. Hih pen hong gen siat ni ngei, man zo lo hi ciangin a, tangthu phuahtawm lakah om ding hi a cihna pen pasal lutang hi lo hi a ci luamluam maw. Pasal lutang hi leh thuman laibu kikoihnate a taktakte lakah om dingin, ahi zong tangthu phuahtawm lakah om a cih ciangin a pasal pen lutang hi lo a ci nuam lua hi. Ciamnuih i gen leh zong man lo i ciah ban a pai ni. I mat loh pen kinuihpih zaw in a tha kingai. Inn sungah pa pen a lutang ahi, numei pen a it ding, numei pen ahih leh a pasal a huh ding, a zahtak ding pen a mawhpuakna hi maw. Tua pen i phawk ding a kong behlapna hi. Topa in a nupa hong piak a, tua bang a i kalsuan ciang nupa pen lawhcing. Tua pen model hong hihna. Tua ciang a nupa kizopna a mankip ahih kei leh a kankhawm maw, a khihkhawm. Tua pen koi a kimu hiam cih leh a Lai Siangtho ah 24, 25 khawng ah, hih thu hangin a pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute sa khat suak ding hi, ci-in ah. Tua kong lut ma in ah US ah survey bawl un ah, Khristian sungah nupa kikhen bangzah om hiam ci-a survey a bawl uh leh, za lakah 35 kikhen hi ci maw. Tam mahmah maw. Khristian lo a, a mibup a hong study uh ciangin za lakah 50. Lawhsam mahmah cihna hi ve maw, mi kinak khen mahmah. India zong bang a ci diam thei khang. India bel a hoihna tak khat om bilbel mai thei hi lamah. I Kalate khawng pen citak bilbel lo i cia maw. A vekpi a bel kiteng paisuak cih bel om tuan ken cin. Survey bawlna limlim ah lawhcing, lawhsam mahmah cihna hi ve nupa. Kikhen tam mahmah maw. Kituak lo. A cih leh tua in bang hong kituaksak thei ding cih pen hi lakah a tomin a hong gen hi lehang. Hih thu hangin pasal in a nu le pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, ei ngeina bel hi kei maw. A gen nop taktak tua lampangin hong la kei zaw ning in a. Hih in a gen nop bang hiam cih leh, nu le pa nusia a cih ciangin a nu le pate pen kiteng khit ciang ek nusia dan nusia. A inn pan a kihemkhia cih lampang hi genna hi pah lo hi. Tua pen priority piakna hi ci maw. Koi awlmawh masa pen ding, koi kisam masa cih a gen nuam hi a cih dah maw. I telsiam pak uh hia. Pasal in zi a neih ciangin a nu le pa nusia a cih pen, a zi pen a masa tawntung ding. Pasian a it banah a nu le pa, a zi hong om masa zaw ding a cihna maw. Tua pen ei lamah ci ta ni. Bang hangah kikhenna khawng na om pahpah hiam i cih leh pasalte in a zi sangah, i zite sangah i nu le pate thu bekbek a i pai leh kituah loh baih man hang maw. Zite in a zong i pasal sangah i nunglamte i cih tam leh kituah loh baih. Nupa pen amaute gelh a khatna a om ding maw. Pasian banah, Pasian pen khatna i tawntung. Tua pen i theihsa in a kong koih ding a. I nu i pa innkuanpihte it lo ding, taisan ding, nusia ding hi lo lo. A kisam masa pen nupate hi tawntung ding maw. A dang hong kigawm ciang a buai maw le. Tua ahih manin tua pen i focus. Tua panin a Topa in a nu le pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute pum khat, pum khat suak ding uh hi a na cih tektekna tua hang hi ci maw. Tua ahih manin hih mun tengah innkuan kilem ni, nupa kilem ni i cih leh pasalte in a i zite pen thu le la khat peuhpeuh i kikup masak zawk ding cihna hi ve. I nu le pate a nawlkhin cihna hi lo a maw. Zite zong tua bang hi ding, minung lam bekbek ahih leh tua bang piang ngei lo ding. I pasal thudot masak tawntung ding tua pen a kisam hi. Tua in a nupa hong man kip ding hi ci. I telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Tangval lai, nungak laite in zong tua ciamteh leng maw. Kikhenna, nupa kikhen, nupa kilem lo cihte pen hih mun lianah i zuih ding nak leh kilawhcing ding hi, kipuk lo ding hi, kikhial lo ding hi. Amen. Tua dingin a Topa in a hong na gelsak hi maw. Tua ding pen i phawk dingin a deih hi hang. Tua kawmkawmah i phawk ding khat hong behlap ning in a, i kiten cianga i kikamciamna, Topa le mihingte mai-ah i kamciamna zong i phawk tawntung ding kisam hi maw. I kamciamna pen khauh cih takah na khauh in a, ahi zong en, i cih le kikhen dih lo, lo le kipai zo khawng hi peuh ci maw. Gawp gawp i kamciamna a nem a nem dan khauh koih. Kei mai-ah kamciam, ahih kei le midang mai-ah kamciam cih hi leng bel a dan om lai e. Pasian mai-ah kamciamna kibawl hi cih pen i phawk tawntung kisamsa hang maw. Tua in a nupa hi nang man kip ding hi. Bang kigen hiam cih leh, i zong hi khutzat pan kong lak hi na. Amah it in Pasian deihna bangah omkhawm dingin dam le dam lohna, zawnna le hauhna, mittawt khelbai a tuak ahi zongin pahtawi in, it in, kem in, na khantawnin na pasal dingin na tenpih nuam takpi mah ding hiam? Hi, ka tenpih nuam takpi mah ding hi. Ci-a kikamciam hi ve. Tua pen mihing mai bek hi lo a, Pasian mai-ah i kamciamna. Hi, tua banga kamciamna i manin a thupi mahmah hi cih pen i letkip ding maw. Ho ngaih mengmeng lo ding, lo le paisuk le numei a tam lel le cih dante hi thei lo maw. Tua kamciamna zong thupi sim mahmah leng nupa kizopna hong hoih mahmah ding hi. Hong taikan ning ei hi. Bina yong cing dek ai ca maw. Nupa a thupina a thumna i zawh nadingin a, bang hanga nupa marriage cih thupi hiam i cih leh, tua nupa pasal le numei kizopna in a Khrist le pawlpi na ensak tawntung hi. Tua hangin thupi hi maw. Tua pen bang hanga na ensak tawntung hiam cih leh, ei nupate i kilem, i kituahna, i kalsuanna, pumkhat i hihna tungtawnin a, Jesu Khrist in a pawlpi a it in, amah tang pawlpi a din a nuntakna a piak tektek bangin a, Tua bangin ah nupate zong ki-it ding hi a cihna hangin ah na thupi hi baw. Nisima nupa kituak taka i kalsuanna in Jesu Khrist hong itna a tangkoko hi, i hihna a kilang ahi ve maw tua in ah. Tua ahih man nupa i cih pen thupi mahmah, Topa in a thupi mahmah hong bawl hi. Limlang hi pahpah hi cihna maw. Midangte in a tua tungtawn a Jesu Khrist hong itna a muh theih ding a ei nupa pen na kituak mahmah ding, na kilem mahmah ding, tua hihte ki-it dan nak thupi ding cihna tungtawn a Jesu Khrist in pawlpi thu umte a itna pen a lim a lak khiakhia maw, ei zong a tangkoko kihi hi cih i phawk dingin deih hi hang. Tua ahih manin ah nupa i cih limlim pen i Topa in ah Khrist in ah a pawlpi a itna a lakkhia ding a, tua bangin ah hong gelsakna zong hi ci hi baw. Telsiam hang maw? I telsiam ding a Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thusim ngana i gen a, vantung council hong om in ah, i hong summarize leng tua pen Topa in ah a masterpiece a hoih pha mahmah mihing teng bawl dek ciangin ah tua pen hong semkhia in ah hong khawl phot zawzen, tua khit ciang a mihing hong piangsak in ah tua pen a lim le mel sun a hong bawl, lim le mel sun i cih ciang a ngaihsutna, cimna, i a sia a pha khentel theihna hi ta zongin a khat le khat kizopna, ukna, aana neihna, tuate khawng an la lak to in ah, tua ciang a Topa in hong bawl cil lai in ah zong numei le pasal in hong na bawl geu hi. Third gender om lo. Tua ciang a hong thupiak ci pha ding, tampi pha ding, pung ding, tua zong numei le pasal nupa kal bek a piang thei, tua ding a Topa in hong gelsak hi. Tua ciangin a bawlsana khempeuh hoihsa cih zong i gen a, Sabbath tawlngakna i cih pen eite tawldam nading, Topa hoihna i phawk nading, na hoih i sep nading a Topa in Sabbath rest hong bawlsak hi in ah, tua pen Jesu Khrist in ah hong su tangtung in ah, tua hong tangtungsakna tungtawn in ah thu umte in ah tua tawldamna pen Khrist sungah kingah ahih manin ah a thawhkik ni in ah biakpiakna kizang hi cih zong i gen maw. Tua ciangin ah Sabbath ngimna taktak tawldamna pen vantung gam hi ding hi. Tua ciangin ah tua a lian nihna ah Adam le Evi tawh kisai thu hong paisukna, Topa Pasian cih hong zat tektekna in ah Topa a gamla a vanglian bek hi lo in ah naitak a hong om khawmpih nuam, eite tawh a tengkhawm nuam, a kalsuan khawm nuam, a fellowship nuam ahihna a pulakna maw. Leivui pan mihing hong bawlna, it tak, duat tak, thupi taka hong bawl in ah a nuntakna hu hong kop. Tua nuntakna hu hanga manphatna, i manphatna taktak tua pen na hi, i pumpi na hi zaw lo maw. Tua ciang a Eden huan ah Topa in a sit nei lo a hong sitpa vanglian ahihna thukham hong pia in ah, tua tungtawn a zong Topa hoihna i muh theih nading i ci a, nupa lim, Topa in a nupa i cih pen amah hong letsong hi in ah, gift hi in ah, i kizopna sungah hong mankip ding pen khat le khat i kithupi simna, midangte ma ah ei nupa kal kithupi simna, tua khit ciangin ah i kamciamnate phawkna i ci a, tua ciangin ah nupa i hihna tungtawn in ah Khrist le a pawl, Khrist in pawlpi a it banga tua ki-itna a lakkhia ding hi, ci-in ah i pulakna hi maw. I nipi sang tungtawn in ah Topa in ah i telsiam dingin ah i pulakte thupha hong piaksak ta hen. Amen. Nekkhopna.